Моаршал да шуга, дийнача ашаре ладувгӀархой. Къаьстта лоаман дег чу кхийнача мерзача оазо хьоаст наьха лерга са. Вай вӀашагӀкхетар хургдола саг мукъам ноташ хинна ца Ӏеш, бӀарчча исторен фу да цун, гӀалгӀай Ӏадаташца доах. Цун кулгаш хьакхувл дахчан пандар мерзашца лоаман мукъамаш. Лулкхера хиле, адамий дегашка дег уж, эс хий санна, е зираке лоаман гӀалаш мо. Оаха шоана вовзийталера боккъонца вола культуран тӀехьале лораеш вола мукъамхо, ГӀажар-Юртарча культуран цӀен болхло Малсагнаькъан Ахьмад. Цо вайна локхаргья ше кхелла произведенеш, иштта халкъа яраш а. Ахьмад, марша воагӀалва хьо. Марша тӀагӀолва хьо. Ахьмад, дувца вайна, фу хоалам бар хьога эггара хьалха из пандар хьабе кхаьча, бека болабеннача хана? Со иштта кхувш воагӀаш зӀамсаг вар, 15-ра ваьнна. Цул хьалха а ер пандар Ӏомабе гӀерташ вар со. Къахьегаш вар, цхьацца дола мукъамаш Ӏомаде ховш вар со, амма бакъда шаьра мукъамаш дӀашаьрде, кхы къахьега дезаш, болх бе безаш вар со. ТӀаккха цу замалахьа дог-уйла укх пандарца дувзаденна, бокъонца лакха безача тайпа, ер пандарал хьалакх ха а ховш, укхун нот Ӏомабаь кегий нах бар, къоаной бар, хӀанз сона дагабоагӀаш болаш бараш. А царга Ӏа ладийгӀача, дийнахьа Ӏа цхьацца хӀама хьаийцача, бетта 30 хӀама ма хулий? Деху. ТӀаккха дийнахьа цхьацца мукъам хозар сона царгара. ТӀаккха чу а вена, сай цӀагӀара, сога цӀагӀа дахчан пандар бар, тха да дахчан пандараш хьадеш вар цӀагӀа. ЧӀондергаш йора, чӀондерг хьайора цо, дахчан пандар хьабора цо. Иштта тхона цӀагӀара дезал бий, цу ший дезала хьайора цо уж. Тхона иштта Ӏомаергйолаш, дехьа цу хӀаманца царна тха безам бувзалургболаш. ТӀаккха чу венга аз цо хьабаь дахчан пандар, цу дахчан пандарца аз дӀалакха со гӀортар, тӀаккха дӀалакха со гӀертачул тӀехьагӀа тха дас оалар, кхы къахьега деза, къахьега деза, пӀелг шербен бац, дог дика хьаийна дац пандарца, дог хьаийта деза оалар, эггара хьалха тӀаккха пӀелг шербе беза оалар. Иштта Ӏомабеш, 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 цхьан кога тӀа йоалар со. ТӀаккха вай гӀалгӀай къаман мукъамаш дий, дукхагӀа уж дар, вайна юкъе даьнна декаш лийннараш дий, цу хана, сона дагадоагӀача хана дукхагӀа уж дар, гӀалгӀай иллеш дар, ашараш дар, уж гӀалгӀай иллеш да ховш, хоза иллеш ха а ховш, хьадаккха кегий нах бар, къоаной бар, царгара цхьацца хӀама Ӏомадора аз, ла а дийхе. ТӀаккха хӀанз тайп-тайпара иллеш хеза хургда ма дий хьона, тайп-тайпара мукъамаш а. Царна юкъера малагӀа бар гаргагӀа хеташ хьаэцар Ӏа? Дега гаргга-м халхара илли дар. Хоп хьай яхар дий. Из эггара хьалха из Ӏомадар аз, гӀалгӀай боккхийча наха гӀалгӀай халхараш яхача хезар сона, Аюп яхаш вар из, Дала гешт долда. Дала гешт долда. Цо локхаш, цунгара хезар сона из гӀалгӀай боккхийча наха гӀалгӀай халхараш. ТӀаккха чу а вена, сай дахчан пандар хьаийца, аз дӀалакхар из. Цул тӀехьагӀа аз шаьръяр из, из шаьръяр аз, тӀехьагӀа дика локхар аз. Из гӀалгӀай халхара ашараш, царна чӀоагӀа дог тӀакхувра. Уж Ӏомае гӀерташ, дукхагӀа уж хилийта гӀерташ. ХӀана аьлча нийсархой, хьай нийсархошца царна хьо вӀашагӀ ма кхийттанге, эггара хьалха локхаш яр халхара еш яр. Из халхараш лакха-лакхе, халха баьле, тӀаккха мара вож илли даккхацар, вожаш лакхацар. Ахьмад, хьай эггара хьалхарча хьехархочох лаьца дувца вайна. Цунгара Ӏайха из говзал хьаийцача санна хет хьона, е хьалхара ва хьо шоай цӀен мукъамхо? Да, хьехархой, бакъдар аьлча, са нийсархой бар. Е пандар лакха, дика лакха Ӏомабаь нийсархой бий са. ТӀаккха цар дай лакха ховш бар, цар ноаной цу хана лакха ховш бар, цхьацца бола дай, ноаной лакха ховш бар. Царгара Ӏомадаьр, тхо вӀашагӀкхийтта, цар хьахьокхар, царгара аз Ӏомадора. Амма бакъда хьалхара хьехархо-м тха юрта вар, Аюп яхаш. ЧӀоагӀа дахчан пандар локхаш саг вар ва, хьехархо-м из ва ала йиш я хетт са, майра. Эггара хьалха аз лакха йолаш йола дахчан пандарца йиша Ӏохоаваь, цо Ӏомаяьр сона. Хьа иштта пӀелг оттабе, Иштта кӀерг тоха, иштта ер де, ер де, ер де, ер де яхаш, цо кога тӀа ваьккхар со. Цо кога тӀа ваьккхачул тӀехьагӀа, тӀаккха са хьасом ма доалий, тӀаккха догги сай шиъ вӀашкаийначул тӀехьагӀа, геттара чӀоагӀа безам совбоал. Цу тайпара безам совбаьнначул тӀехьагӀа илли Ӏомаде, еш Ӏомае хала дацар. ЦӀи хьахезача, чу а вена, дахчан пандар хьаийца, аз дӀалакхача, хоза дӀалокхар аз, цар лакхача тайпара. Иштта из Ӏомабеш, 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 иштта цу нийсархоша ховчар кога тӀа ваьккха хьавера со. Ахьмад, пандарца бувзабенна Ӏа дӀахьош бола никъ Ӏайха хьахержаб Ӏа, е цӀагӀа цу хӀаманца чам болаш массаза хиннад шо? Пандарца бувзабенна болаш бола са дувзадалар, са дог а, фу дар аьлча, цу хана хоза зама яр, хьа со кхувш воагӀача хана чӀоагӀа хоза зама яр, нах мукъа бар, вӀашагӀ, нийсархой вӀашагӀбетталора, вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа эггара хьалха вӀашагӀкхийттача кагий нах оттадеш дар ловзар дар. ТӀаккха цу метташка е дахчан пандар Ӏайха дика локхалга дӀахьокха, царна дӀахьокха, дог иштта эттий хулар, дог эттий. ТӀаккха геттара из халхара йиш дика Ӏомайора, ладувгӀа йиш дика Ӏомайора, уж раьза хургболаш. Да, Ахьмада чӀоагӀа дика лакхар, Мурадал дикагӀа Ахьмада локх царга хьаалийта дий. ТӀаккха нах чӀоагӀа мукъа бар, эздий сакъердам каст-каста оттар, тӀаккха эздий сакъердам болча хьо нийсвенначул тӀехьагӀа, ер локхаш волаш вола саг геттара чӀоагӀа чам тӀабодар хьа ер лакх аьле. Цу ловзарга юкъе дакъа лаца, хьай дакъа дийца хьона, хьаийца цу юкъе дӀаотта. Иштта цу эздий сакъердам бий вайна юкъе баьнна лийнна болаш бола. Цо дог-уйла укх пандарца дувзадалийтар. Вай къаман эздий сакъердам бар из, ловзараш. ТӀаккха саг йоагӀаш йовзаш хилча, хӀанз со кхувш воагӀаш, со кхувш кхийна воагӀаш, зӀамсаг волча хана саг йоагӀаш йовзаш моттиг хилча, иштта Экажкъонгий-Юрта, Ачалкхе, иштта гаргара нах болаш со дӀаюха вахача, ловзар оттар, мехкарий тӀа а боагӀа бий. Цигача дахчан пандар локхаш вола зӀамсаг хьачувехар. Со, хийла со а вийхав цига. Хьачувехал, Ахьмад, аьле, дахчан пандар хьабе-белле дӀалакхал, аьле, цига аз илли доаккхар, йиша локхар, иштта, тӀаккха геттара чӀоагӀа дог тайдий цу хӀаманца. Нах раьза болаш, дег гӀозале чӀоагӀа яхачура, бакъдар аьлча, гӀад чӀоагӀа водар. Иштта вай эздий сакъердам бий къаман, вай гӀалгӀай къаман вайна юкъе баьнна лийнна. Цо иштта дог-уйла дувзадалийта, цо иштта кога тӀа воаккхаш, дунен сакъердам, эздий сакъердам чӀоагӀа боаржабора цо, цу балхо, чӀоагӀа боаржабора. ТӀаккха воча хӀаманца уйла хилацар хьа, дикача хӀаманца мара. Из керттера дар да-кх цу юкъе. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз цхьа мукъам баьккхача фу хетар? Де, мукъам боаккхаргба. Ер «Ди беннача кӀанта йиша» яхаш, вай гӀалгӀай къаман йиша я ер, ер локхаргья аз. Лакхахьа да. Баркал. Ахьмад, дӀахо дохаш иштта хьога Далла хаттар да са. Оалаш да, хӀара инструменте ший са да аьнна. Мишта кхетаду Ӏа из дахчан пандар къаьстта хьай болга? Башхало йий хьона дахчан пандар малагӀча дахчах баьб? Даьй, башхало я, дахчан пандараш а. Из дахчан пандар беча хана, хӀанз вай хьа лоам, вай дай лоам багӀача хана, из дахчан пандар беча хана, лаьрххӀа, шоай цхьа Ӏамат хиннад цар, Ӏамат, рецепт да из. Иштта хьа а бий, кхорах беш хиннаб, хьех яха дахча цох беш хиннаб, бӀарг дий цох баьр геттара дика хулаш хиннаб. ТӀаккха цох хьабаь болаш бола дахчан пандар, цох яь йолаш йола чӀондарг, бокъонца цу Ӏамато ма яххара из дахча хьатоайича, лоаман оазий, дийна лоамаш дий, царгара хьаекаш лоаман оаз санна, цун оаз хоза тоалуш хиннай. Из дахчан пандар хьай болга мишта хоалу хьона, мишта къоастаду Ӏа? Де, дика хьабаьгӀа дахчан пандар, Ӏа из дӀалоккхаш, хьа дагара оазий, хьа дагара оаз, хӀанз са дагара оаз, фу оаз я са дагара йоагӀа оаз, са дагара оаз я са къаман оамал оаз, сай къаман оамал оазий, из оаз я. ТӀаккха из цун оаз хьона хьахозаш хов хьона, хьа къаман оамалца бувзабенна ба из, е бувзабенна бац. ТӀаккха сино хьахьех, дего хьахьех, дувцачунна сов дӀаьха да из. Ха беза цун мотт? Ха беза, ха беза. Иштта вай дай хьабаьхкаб, ераш хьа а деш, локха-локхаш, са а къердаш, тахан вайга хьакхаьчад ераш, вай леладе деза ераш. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз цу пандара букхарге оаз хазийта вайна. Цхьа мукъам баккха вайна. Ахьмад, Ӏа вайна локх халкъа произведенеш, иштта Ӏайха язъяьраш. ТӀаккха мишта вӀаштӀехьадоал хьа Ӏайха произведенеш язъе? Цхьацца цӀаьхха хьахулаш дола хӀама дий из? Де, е дог уйла е, геттара чӀоагӀа са эздий сакъердамца хьабувзабенначул тӀехьагӀа, из хьайна чудоссаш дар, дика уйла е хьайна чудоссаш йола. Цу иленца дӀаювзаелча, малх яккха аьле ма гӀертий хьо. Хьай дар дӀакхайкаде, хьай дар малх даккха, наха из хоза долаш, наха гургдолаш. ТӀаккха цу метташка цхьацца байташ язъю Ӏа. Безамах лаьций, даьй-мехках лаьций, наьнах лаьций, кхыдолча хӀамах лаьций. ТӀаккха Ӏа байт язъяьчул тӀехьагӀа, мукъам дийцай хьона, цу маӀанашта товболаш бола мукъам, из мукъам ТӀаккха дего ше хьахьех. Дего ше хьахьех, дего хьа а хьийхе, из мукъам боаккх. ТӀаккха цу мукъама тӀа из дешаш ӀотӀадехке, цох илли дий, цох илли хул, тӀаккха хьадоаккх аз. Да, нохчо-гӀалгӀай вай республика йолча хана иштта кхувш воагӀаш вар со, 67-ча денз. Вай гӀалгӀай театр ШолжагӀалий дар, цига балха эттар со. ГӀалгӀай театре. Цига балха вахача хана эггара хьалха аз яздаь ши илли цу театре айса болх беча хана яздаьр аз. «Берса Ӏала» яхаш дар из, «ЧӀеги Зелет» яхаш, «ЧӀеги Эсет» яхаш дар из. ТӀаккха вай нохчо-гӀалгӀай радиостуди яр, цига дӀа а ваха студе дӀаяздаьр аз иллеш, уж радио гӀолла малх даьлар, шоатта дийнахьа хулар вай гӀалгӀай концерт. «По заявкам» яхаш дар из концерт. Цига да каст-каста хьалукхаш хулар, уж са иллеш, иштта малх даьлар уж. Цул тӀехьагӀа кхы а яздаь иллеш да, иштта се цхьаь висача, нийсхархошта юкъе висача, гаргарча наха юкъе висача, илли доаккх-м доаккх аз. ТӀаккха Ӏайха илли яздеча хана хӀана амат латт хьа бӀаргашта духьал? Сенга сатувс Ӏа? Дера бакъдар аьлча, вай сатувсар-м дика хӀама дий да, диканга сатувс. Хоза мел долча хӀаманга сатувс. Цхьацца йолаш йола хьа уйлаш малхдаьнначул тӀехьагӀа уж кхоачашде гӀерташ, къахьегаш ма хулий хьо. Везан Даьла, хӀама кхоачаш хила далар са яхаш. ДукхагӀа болаш бола болх хьа син низ цунна тӀаэзе хул, цунна тӀатовжа бий. Из хӀама кхоачашде гӀерташ, дика хӀама кхоачашде гӀерташ. Хьа вахара оагӀонаш тоалургйолаш дола хӀама дий, из кхоачашде гӀерташ, цунна тӀакхувш, цунна тӀакхе гӀерташ, къахьегаш хул хьо, дегаца, уйланца. ЦӀаза къаьнара халкъа мукъам бий, из кхыча тайпара бекаш хулий, хӀанзарча заман тӀа товжаш? Хул дера, хул. Хьажал, ха-зама хувцаеннай аьнна, къаман оамал хувцалац. ХӀана аьлча вайна юкъе тахан дукха хувцамаш даьннад, доккхий хувцамаш даьннад. Ӏилманца дувзаденна да уж, Ӏилман говзалца дувзаденна да уж. Цу хувцамаш, вайна юкъе даьннача хувцамаша зама иштта кхыча тайпара хьаоттаеш санна хет вайна, зама ший хила езача тайпа, амма бакъда адам кхыча тайпара дерзадаьд цо. Из кхыча тайпара дерзадаь дале а, оамал хувцалуш яц, гӀалгӀай къаман оамал хувцалуш яц. Иштта вайна юкъе яьнна хозне йий, заман хозне. Цунца дӀабувзабалийта, кӀезига хувцабалийта, баьккхаб аьнна хӀама дац, баккха безаш ба из-м иштта. ТӀаккха, Ахьмад, хӀанз баккха вайна цхьа мукъам. ДоттагӀий, оаха юха а кердадоаккх шоана, вай студе волча сага дог детталу ший къаман лаьттанца цхьа гарт хинна. Цун мукъам бехк чӀоагӀеи хозеи, гӀалгӀай къаман бӀаьшерашкара денз хьадоагӀа Ӏадаташ санна. Ший къаьнара дахчан пандарца цо хьакхолл хоза мукъам оазаш. Цун мукъамашца гу лоаман лакхаленаш, хьахоз сихача эсан декар а. Вайца ва Малсагнаькъан Ахьмад, ГӀажар-Юртарча культуран цӀен мукъамхо. Цо вайца дакъа ду ший авторски а, халкъа а мукъамашца, царца лоаман са да. ГӀалгӀайче сийлахьча лоаман мохк ба. ТӀаккха лоаман са тема гӀо дой хьона хьо нийса йола нота хьалаца? Дера ду, дера ду. ХӀана аьлча, из лоаман хозне йий вай, лоаман хозне йий, из дийцача дунен чу йоккха а тоъаргьяцар из дувцам. Еррига цунца дувзаденна да. Йоалаш йола бӀаьсти цунца ювзаенна я, ахкан зама цунца ювзаенна я, тӀехьа тӀайоагӀаш йола шера ханаш а цунца ювзаенна я. Дог тоадар а лоаман хозне ма йий вай. ХӀанз аз санна хьанна со гӀалгӀа ва, са дай лоамара хьабаьнна ба. ТӀаккха цу лоамашта юкъе Дала хьакхелла да вай къам. Цу лоаман хозагӀа йолаш йола оамалаш, оамал оагӀонаш белгалъяьха, уж оагӀонаш царна кхийдаь да вай къам. ТӀаккха иштта из хилча, укх дог уйла дий хьа нийслуш дола. Безам оагӀонаш а совъяьле, цига дӀалесташ хул. Эс хий, кури сихий да. ТӀаккха цун гӀар мукъам гилча, хьога хаьттача, мишта хургдар цун гарт? Вайна ма харра, мукъам тайп-тайпара ма хулий, халхара мукъам ба вайна, иштта сатийна боагӀаш бола мукъам ба. Дера, из дика хаттар да. ЧӀондарг, дахчан пандар хьабаьчул тӀехьагӀа, из нийслуш ца хилча, эсала болаш хиннаб. Эсала бала хьалбаьккха, юха бокъбенначул тӀехьагӀа оаз толаш хиннай цун. Мерзаш толаш хиннад цун. Из лакха ка ца йоалар вий, цун лакха ка йоалаш хиннай. Цудухьа цхьацца йола цун оазан, цхьацца йолаш йола цун оагӀув йий, оаз йий, малх йоалача хана, цун эс дий, цун даггара гӀаттийна даь хул хьона. Цу гарта тара цхьа мукъам баккха вайна. Из боккъонца халхара мукъам бар. ХӀана аьлча, дегӀ кара хӀама доацаш, халхара гона юкъе дала гӀерташ да. Ахьмад, Даьла раьза хилва, баркал, тахан тхо долча хьаьшал хьава вӀаштӀехьадалара, иззал хоза мукъамаш Ӏа тхона даьха хилара. ХӀанз тха телехьежархошка цхьа-ши дош аргдарий Ӏа? Ӏамий Бота яхаш цхьа доккхача хьаькъал да хиннав вай. Иштта 250, 300 шу хьалха лоам ваьха гӀалгӀа ва из. Цох лаьца дувцараш да. ЧӀоагӀа сакъердаме саг хиннав из. Дешан говзал чӀоагӀа йолаш саг хиннав. Цу Ӏамий Бота аьннад: тӀехьа тӀаяь, ирсаца тоаенна, къоаналла йоацаш йолча, тӀехьа тӀаяь, ирсаца тоаенна, къоаналла йоацаш йолча къоаналлах Дала лорадолда вай, аьнна. Цу морг йолча къоаналлах, мехкахой, Дала лорадолда вай. Дала аман рузкъа Ӏехаденна, Ӏуйре Ӏамча ма далда вай, аьннад цо. Из чӀоагӀа кӀоарга маӀан доагӀаш хӀама да. Лаьттан букъа тӀа мел долаш дола во чулоац цо, вонах лораде адам яхар маӀан чулоац цо. Иштта дош долаш саг хиннав из Ӏамий Ботта. Цо аьннар тахан аз мехкахошка дӀаяккх. Дала воча хӀамах лорадолда вай. Амин, Везан Даьла. Цу хозача дешашта тӀехьа вай программа ерзаеш цхьа хоза мукъам баккха вай. Мехкахой, цу тӀехьа вайна лаха чакхйоал, шоана баркал хилда хоза хилара, маьрша дахалда шо.